Malo le soifua, talofa lava o se faaopoopoga lenei o Tala mai Ausetalia a le Radio Samoa. Ua faia e leoleo moliaga i se alii na agai ane i le latou ofisa i le po anapo ma faailoa i ai o ia i le mataupu o fetauaina ai le maliu o se tamaitai i le itu i Saute o Sisifo o Sini. O le ofisa o leoleo i Wetherall Park na agai ane i ai lea tagata ma faailoa o ia i leoleo ma mulimuli ane ai agai leoleo i se fale i Prairie Wood ma maua i ai se tino maliu o se tinā ma manuaga o lo o i ai pei ona faaalia e le Alataiva. E fai mai leoleo e le i aloaia le faamaoniga o le ua maliu peitai e foliga e 62 tausaga le matua o le soifua ma e masani ma le na agai atu i le ofisa. Ua ave e leoleo le taavale sa agai atu ai lea tagata i le ofisa o leoleo mo le faia i ai o suesuega. Ua molia nei le tagata lea i le fusia o te tagata ma o le aso ua fuafua e tulai ai i le faamasinoga i Fairfield. E toaono foi isi alii ua pueina e leoleo i le faalavelave ua oso foi i ai se fale i le itu i matu o Melepone i le taeao po analeila. Fai mai lipoti na tafanaina le fale lea i Heather Street i Pascoe Vale po o le afa o le 1 i le vaveao pei ona taua e leoleo. E le i leva ae pue loa e leoleo alii e toalua e tai 18 tausaga le matutua lata i le nofoaga lea, ae le i umi ae toe pueina loa e leoleo ma le isi aualii e toafa pe a ma le tai 20 tausaga le matutua. O le taimi nei o lo o taofia i le vaaiga a leoleo i latou uma ia, a o faia le suesuega. E le i faia ni moliaga i le taimi nei a o lo o i ai pea leoleo i le fale na tupu ai le faalavelave mo le faatinoina o le suesuega. E leai se lipoti a se tasi o faamanualia mo le taimi nei, a o se tasi lenei o ituaiga faalavelave ua vaaia le faatupulaia pea i totonu o Ausetalia, o faalavelave e aofia ai tupulaga talavou ma faaaogaina ai fana ma osofaia faamalosia ai fale o aiga. E i ai faaitu o Sini na pogisa loaloa i le po anapo ina ua motusia mai ai le eletise, a o lo o taua foi e ono toe tulai mai i le aso. O le faaitu o Northern Beaches i Sini lea na aafia i le tulaga lea i le po anapo, peitai ua faailoa mai e ono aafia foi ma nisi faaitu o Niu Sauelese ma Queensland foi i le faafitauli lava lea i le aso. O se faaletonu i le sapalai o le eletise o lo o taua e mafua ai, aemaise fai mai isi lipoti ua faailoa e le Minisita o Malosiaga o Chris Bowen, ua fai si mamafa o le tulaga o le faaaogaina o le eletise ia ma le malosiaga ma e ao ona malamalama i ai tagata. Taua e le Minisita o lo o galulue malosi nei i latou o lo o feagai ma le auaunaga i le taumafaia o se fesoasoani mo le faafitauli ma e foliga na tulai mai foi i le 2019. Taua i nisi lipoti i le mataupu lea e ono oo ina faatulaga mai se tele o le eletise ma malosiaga faapea e ao ona fua agai i ai le faaaoga a tagata pe afai ae faifai tetele le faafitauli. O le aso ua lapatai mai ai se tasi o faleoloa tele i Ausetalia o Coles i le au faatau ia nofo silafia o le a i ai se sioti i le sapalai o fualaau aina ma fualaau taumafa mata mo ni nai vaiaso ona o aafiaga o lea foi vaega mai lologa talu ai ia aemaise o le tau malulu. Ua silafia e le toatele lologa sa aafia ai Kuiniselani ma Niu Sauelese i se taimi e le i mamao atu, ma o le a faalogoina nei aafiaga o ia tulaga faalenatura i fualaau aina ma fualaau taumafa mata ua masani ai le atunuu e faatau mai faleoloa e pei o Coles. Ui i lea faaaliga ua taua foi e Coles o lo o i ai pea isi fualaau aina o lo o tele i le taimi nei i le maketi mo le au faatau. O le maukeni le isi o lo o faailoa mai e Coles o lo o taugofie pea ma talafeagai foi mo le tau malulu mo le fofoga taumafa o le atunuu. O le tau o lo o faatau ai fualaau i Ausetalia ua matuai faamaonia le taugata, faataitaiga o le lettuce ua oo atu i le $10 ua faatau ai i le tele o faleoloa. Ma le tala mulimuli ua mautinoa nei le avanoa o Ausetalia i le ipu o le lalolagi i le soka ina ua manumalo le Socceroos i le la taaloga ma le au a Peru i le vaveao analeila. Na faaiu le taaloga i le faia o kiki a au e lua e sailia ai le manumalo, ma o i na faatoatoa lelei ai e le goalkeeper a Ausetalia le kiki a tama taalo a Peru ma manumalo ai. O le faalima ai lea sosoo ona ulufale Ausetalia i le ipu o le lalolagi talu mai le 2006 i lea taaloga. O se manumalo taua foi mo le alii faiaoga a Ausetalia Graham Arnold, lea o le a ia taitaia le au a le atunuu i le ipu o le lalolagi i lea taaloga i le tausaga nei lava. O le masina la o Novema i le aso 21 agai ia Tesema 19 e faataunuu ai le ipu o le lalolagi i Qatar. O tala na a le Radio Samoa mo lenei aoauli. Talofa!